Қағали Мақатай, 30-дан асып барамын. Махмуд Намазовтың әні. Көңілді кеш болсын ағайын. Шапкалығы Алматы! Жүрек! Шашымның санап арағын, таңырғай берме қарағын, сан олы басқан нарадым, отыздан асып барамын. Жүрт! Шап, шап, шап! Қашықпын бала күннен Жаным менен сүйемін Сүйген мен жанарымен Қашықтық бі қарағым Қашықты ола білге Қуанып кейде қаламын Қуарып кейде қаламын Қартайған ата анамен Соңынан еріп барамын Солай да солай қарағым Көңілдің таппай қалауы Жаспын жықпай жалауы Отыздан асып барамын Шап! Жібер қарай! Көңілді! Жүзіме неге қарадың Солай да солай қарағым Отыздан асып барамын Шашымның санап арағын Таңырғай берме қарағым Сан олы басқан нарадым Отыздан асып барамын Қуанып кейде қаламын Қуанып кейде қаламын Қартайған ата анаммен Соңынан еріп барамын Солай да солай қарағым Көңілдің таппай қалауын Жаспын жықпай жалауын Отыздан асып барамын Менен ұзап алысқа қашпа маралым
сулу да алла сен мен гана Шырхас егер табигатта гашыктар анын Биле жаным мен гана Мустап жүргөн жүрөктө сыз калдырмашы Кушагымды шалытчу өзү Өтүнөмүн энди мени кызгандырмашы Өзгөлөргө көлүмдөп көзүн Кызганамын Кызганамын Өзге түгүл өзүмдөн катты Кызганамын Кызганамын Көзүндөгү сезимди татты Кызганамын Кызганамын Өзге түгүл өзүмдөн катты Кызганамын Кызганамын Көзүндөгү сезимди татты Өзімден қатты Қызғанамын Қызғанамын Көзіндегі сезімді тәтті Қызғанамын Қызғанамын Өзге түгіл өзімден қатты Қызғанамын Қызғанамын Көзіндегі сезімді тәтті Қанша күн өтті? О, айтшы
жаным кез